90 сыллаахха абитуриеннааммын Саха государственнай университетыгар дьэ бу пединститукка, оттон ИПО отделениетыгар киирэммин дьэ үөрэхпин саҕалаабытым. Нам педучилищетыттан олох дьаныһан тураммыт бииргэ киирэбит диэммит 4-5 киһи киирбиппит. Били главнай корпуска дьэ киирэн олороммут олох. Улахан залга киирэн олороммут туох суруйар этибит дьэ. Заданиебытын толорор этибит. Дьэ, биллэн турар, мин бастакы долгутуум, оттон долгуйуум онно хабаҕырбатах эрэ киһи диэн инньэ гынан хата тулуйан барытын олорон суруйан. Дьэ, манна үөрэммиппиттэн мин хайдах эрэ киэҥ туттабын, тоҕо этэргин мин исписээлинэһим туох диэн этэ инженер-педагог уонна өссө туох